Eu vi dia, nem sei. O bana caia, papá. Cocali quer. Quando não ingir a Facebook. Não, eu tenho que levar a Facebook. Não, não ingir a Facebook live. Tu me tingas nem tu quero coisas. Algo não com foto chega, velho. Quando ele foto nem irmão. Hã? Juma gama lá aí. Ana la cabiri Africa bakashago lweri kume Africa banahika no mundo la cabiri ha Cuéntanos que era bajica. Bueno, ¿qué te estaba ligando hasta que ella ni en el deck? ¿Qué estaba ligando hasta que ella en el deck? ¿Cómo te va a caer en el deck? Nasi nga hingi baka. Ye hakuwira bahikira hai. Kureta batazi yisha. Ah.